Hamren Central Hall kekim kerangbom ahem along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM ahin pen kahumri dam. Apiso arta kejum asarmar atum jail jang nangpo. Hirjir Musical Society ahin pen beat contest kepadoponji aputhak than pachinipon. Jangphong Longki Bey arong along ingdeng pho hen obahi kekanpon. West Karbi Anglong District a headquarter Hamren along Central Hall ahem kekimponbom along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Arkoi niphai 29 arni kahumri dam. Bangso ahem prapjin pen Hamren arat akari ajok MAC Headsing Rongphar kachepadukpon prapjin pen kangpuponji aphan tame aphong aphong CEM aphan kachiningri ateng pensi pini CEM amethang amat vang pensi Socheng arat lapen Hamren arat aphan lamchak chipi tekanglo. Lapen hithi rui angbong pensi ingpu piponvekpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang lamthe jaiponlo. Hamren arat aphan isi birta keme lapuson henlo, prapjin pen NEC Krongpli atovar sitame kaselamponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamthe chechakpon tanglo. Bangso kahumri dam along Socheng constituency a MAC Headsing Rongphar, Chinthong a MAC Avijit Kro, MP Horen Sing Bey, EM Mongol Sing Timung, EM Kangbura Killing, EM Amar Sing Tisso, EM Ritesh Enghi, Nandisa Garlosa, EM Ophing Maslai, lapen kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. Laso ahormu abang ke nelitum non prapjin pen. Non na a contractor abang pulo chiklo, achiklo ke nangnelo hithi rui angbong petangpo pu. Lasi hithi rui angbong pen latang-ikpo, laso aphi abang ke itum prapjin pen ingpu-ikpo, lapen dak Hamren along four lane atovar. La tame prapjin pen kechengponji aphan itum kam sai angdeng klempon bomlo. Isi breaking news, Malong News kelang arat atum arju-ik pame tu, puthot nangpachini thu-iklo. Isi sodak abirta, arju-ik tha isi kenangsot nai abirta. Arju-ik-edet te nanglitum kanahok dokok tahai. Arju-ik tha, arju-ik tha. Isi breaking news, Assam sorkar atum chiklo jon throk angbong suri suri apinso atum aphan jail mate phatek bengponpo. Nonke arta kejum pen piso ke-enji penan kedoji atum aphan le sorkar atum jail kebengchotji kali. A-osopi arta avepin pen ta pinso atum enkok asarmar atum anta jail jang nangpo. Komat apinso atum aphan le tangte phatek kebengji. Nangli piso arta ningkan 13 ma mate ningkan 14 lo. Nangli piso jongsi arta ningkan 13 14 ahut si ubu nangli vandet pulote nangli jail an kechoji aphan chesik non. Sorkar atum kapachelai kali, sorkar atum sodak pen ingsaiponji pusi abatai batai ningjepon tanglo. Lapen apiso ningkan 13 ningkan 14 asarmar atum ke jail kejangji aphan chesik non. Athe la chiklo jon pho jon throk angbong lahei asarmar atum aphan police atum nepsi jail bengponpo. Laso alam ke Malong News atum le kaningje kali, lake Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amatsi Arkoi niphai 18 arni ningjepon thulo. Apiso arta ningkan 18 keplengple asarmar atum aphan ke jail thapponpo chiklo jon pho throk angbong pusi mei along CM pen pangdakpon tanglo. Lapen anparta chiklo ijon jonni kali akai arjon amatsi jail jang nangji puta pangdakpon. Lapen anparta alam ningje chotche si Rupahighat along ke kene pangchengpon tanglo. Puthot Malong News kelang arat atum arju-ik tha. Assam a Chief Minister alam ningje chotche si action ke-en ta pangcheng-etlo. Rupahighat along elong adam asar ahem apinso arloso arta kejum pikpik lang ajok neplapsi jail thapon tanglo. Alam ningje chotche si action ta paklang tanglo. Lasi chere non Malong News kelang arat atum. Mo ke piso ke-en amen pen, penan kedoji amen pen nanglitum asomar atum jail arlo akai arjon donangkok ta thek. News Desk Report, Malong News. তলৰ বয়সৰ ছোৱালীয়ে সন্তান জন্ম দিয়াৰ যি ব্যৱস্থা, তাৰ বিৰুদ্ধে আমি এক কঠোৰ পদক্ষেপ ল'বৰ বাবে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। হয়তো হাজাৰ হাজাৰ স্বামী অহা ছমাহ, 5 মাহত গ্ৰেপ্তাৰ হ'ব। কিছুমানৰ যাৱজ্জীৱন কাৰাদণ্ডও হ'ব। কাৰণ 14 বছৰ তলত ছোৱালী মানুহৰ গাত হাত দিলে তাৰ যাৱজ্জীৱন কাৰাদণ্ড হয়, লাগিলে তেওঁ নিজৰ পত্নীয়ে নহওক কিয়। ঠিক তেনেদৰে 18 বছৰ তলত বিয়া কৰালে সেই বিয়াখন আইনমতে গ্ৰহণযোগ্য নহয়। বাল্য বিবাহ আৰু 18 বছৰ তলৰ বয়সৰ ছোৱালীয়ে সন্তান জন্ম দিয়াৰ যি ব্যৱস্থা, তাৰ বিৰুদ্ধে আমি এক কঠোৰ পদক্ষেপ ল'বৰ বাবে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। হয়তো হাজাৰ হাজাৰ স্বামী অহা ছমাহ, 5 মাহত গ্ৰেপ্তাৰ হ'ব। কিছুমানৰ যাৱজ্জীৱন কাৰাদণ্ডও হ'ব। কাৰণ 14 বছৰ তলত ছোৱালী মানুহৰ গাত হাত দিলে তাৰ যাৱজ্জীৱন কাৰাদণ্ড হয়, লাগিলে তেওঁ নিজৰ পত্নীয়ে নহওক কিয়। ঠিক তেনেদৰে 18 বছৰ তলত বিয়া কৰালে সেই বিয়াখন আইনমতে গ্ৰহণযোগ্য নহয়। বাল্য বিবাহ আৰু 18 বছৰ তলৰ বয়সৰ বাল্য বিবাহ আৰু Arkoi niphai 28 arni Volongkom Aji along Hirjir Musical Society ahin pen pherangke amei phaponsi non Arkoi niphai 30 lapen 31 arni Langpher Fest kepaman ponji along beat contest kepado ponji aputhak than pachini pon. Sonsi bangso beat contest along kachepate dunji aben atum aphan an ahirjume pajir ponsi bangso kethip ketheng mate kelun ahin aning kehangpik a-ove kimi atum aphan ta nangbar akethek ason rat athengno nangchepaklang ponnon pusi alanglitum ahin pen ningje pen aning parong pon. Sonsi bangso beat contest kepado ponji lake Arkoi niphai 31 arni lapen bangso along kehai atum aphan 25,000, first runners up atum aphan 50,000 lapen second runners up atum aphan 10,000 atangka pajir ponpo pusi pachini pon. Lapen labangso kachepate adim aklong alanglitum aphan kipi pon ajok Hirjir Musical Society ahin pen Langpher Riso Nimso Terang atum aphan kachoro pi pajir pon. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Kardom, kadokave Karbi Anglong arat lapen Riso Nimso phisar phusar do-an. Peningkan esek mate aningkanvang ason thaksi non peningkan along tame nelitum dak Langpher Riso Nimso Terang pen kacherap pon nelitum Hirjir Musical Society nelitum ahin pen la Battle of the Band mate beat contest laso kachepate ponji aphan nelitum Hirjir Musical Society ahin pen patirpi ponlo. Lasi labangso along kevangji a-band mate chepateji a-band kadokave aphan tame isi ning aklong pen hirjume pilo. Lapen aphrangsi kachoroji lake dak Langpher Riso Nimso Terang LRNA alanglitum patirpi pon pen nelitum aphan bangso platform nangpi pon pen Hirjir Musical Society atum aphan jakong horang nangpi pon pen nelitum suri suri akardom pajirlo. Lapensi nangtum thek pon nangpo hala stage lo lapen dak chepateji a-band hong mane lahai mane nelitum expect lo kehelo wing pen ta vangpo. Lasi labangso ako contest along kadokave band members lapen kadokave klemrap abangphu bangphi atum aphan tame ning choro parlo. Pen mainly ke labangso aphuthak neli puji abangke, ba nelitum, I on behalf of the Hirjir Musical Society would like to felicitate all the band members who are participating here, and also isi matha thubangke ko-an ma kedothu a-band members ba avedet tame akimi pen keseng thuji aphan, better upliftment aphan, keseng pon pen kapaklang pon pen aphan ko-an ma methang experience, methang kethek kere ko-an ma kedo labangso music ahin pen chepaklang pon thek pulote isi upliftment do lapen isi kachoro ning aklong madu ta do. Isi pen lang tame lo pulote hala classical tangho pine tangho ahok lata ahokpet lo. Tame western music lata isi taste do. So let's try everyone. Magali. Lasi labangso aphuthak ilitum kabor-i ponji aphan ilitum paphrang pon nangji. And especially neli choro atum puthot ningje thulipo LRNA mate Langpher Riso Nimso Terang latum aphan choro atum te. Athe nelitum aphan ba ilitum kajok jokjak lo. Karbi Anglong along mate Langpher ahavar along ilitum aphan lason a-platform lapen lason a-voice nangpek pon lake choro dam mane ning aklong pen jong hele chethan sitame. Lasi non abang neli puji ove kimi atum thurnon, klemnon lapen labangso akam klemnon, kethek spirit nangmethang a-talent chepaturi lalo neli ahin pen lamthe isi abang. Labangso Battle of the Band ke ini ke Langpher Fest 30 lapen 31 pusi pu. Lasi koloso arni, arni koloso ajo abangsi do labangso Battle of the Band. Labangso a-events abang ke mainly ke 31st of January. 31st. January achiklo, 31st January aningve si dopo. Laso contest abang ke lapen ajo kali anerlo bas doji. Anerlo mate arni kangsam. 2:30 baje chengponpo. Lasi labangso kecheng ahut pen kapatangji ke nelitum 7:30 ba 8 malom ke bangso events patang nangpo. Laso contest abang ke. Athe bands ta penang an chetongji. Lasi bangso bands kachetong ahut kadokave aphan pusitame ning aklong pen hirjume pilo, un-an alangtum level best perform nang contest, masi kehai ma, dak result mulong. Prize money abang ko-an? Prize money abangke, first prize lake winner atum 25,000. Pen second place abang atum la second runners up abangke 15,000. Lapen third mane runners up. Second runners up, sorry, second runners up labang atum 10,000. Mane third place ta bikok. Mane individually dolang. Best guitarist dopo, best vocalist dopo, best bassist, and along with a best drummer. Kadokave included. Mane 50,000 abang la first, second, first runners up, second runners up, and winner pensi 50,000 song masi provide po. Lapen la individual prize abangke hala dothupo. Lakha 20 Singhason ahavar Arkoi niphai 29 arni anerlo porphai 1 apor malom pen Jangphong Longkoi Bey arong along han ubahi kekan mate Ser Hobi karcho asai kedengpon. Labangso ajaimek Singhason Karbi Jutang Aterang mate thihek pen SKJA ahin pensi patirpi ponlo. Bangso hen ubahi ketho mate kekan lake hako ahut sumsi so Karbi keplang pen dok-ik Sarlongki pen Harbimang Ejang, Harbimang Riso kapinchong pinthi tekang aron ajutang ateng pensi kapaplutple pin penji aphan pura nangklembom vangbomlo. Lasonsi non por nian sitame Ser Hobi kekan mate han ubahi ke-en ketho mate kekan klemponbomlo pusi lunsepo Rensing Ingti atum pen than pachinipon. Lapen bangso ahut tirdai kachi-enpon Hemphu Rasinja Thanthili sitame anghoi alangpong vomut vokan par-e parvi pensi mesen angtar thanpon puta Kurusar Joysing Bey ahin pen pherangke athengno than pachiniponthu. Lasonsi SKJA ameiphu Jiren Teron, kongchunbang Puron Bey pen danglok lunsepo Bidya Sing Teron, Jengkro, Kolom Sing Teron, Bidya Sing Teron, rong asar lapen rong arat atum chetongdunsi ardi pen alir alon pidun rinti. Manja pen Indrajit Teron nangkelo abirta, Malong News. Tum la, nelitum atum kevang. Nelitum aphan nangkarju mikpaklo, lasi nanglitum aphan nangkardom piklo, lasi nelitum labangso Hemphu ke-en mate uba keplang. Labangso ke, ko pen ado, ko labangso kedo ahut, neliphu, neliphi. Ma sar muchot si nelitum aphan nangthan-iklo, lasi nelitum ta oi mission mandetlo, lasi nelitum ta kacharli. Lasi halaso ahut abang, laso adin ahut ke, dok-ik Sarlongki si kelong cheng, laso Hemphu keplang kangthum cheng ke dok-ik Sarlongki. Labangso ahut, hala, Rongker ahut si latum, alanglitum chingvailo, chingsailo, pining hem up ihi en nang ba hem up en nang Ser Hobi ingthum nang pulo. Bangso ahut dolo, halabangso ahut kachekroidun Harbimang Ejang Klengsarpo. La lesi, Klengsarpo si chekroidunlo. Lasi riso ejang aphan pangrumsi, labangso hem ubahi mate Ser Hobi kangthum pangchenglo, se lasi Chengbru mate Dengkirbo pen ponsi thum damlo, chedamlo, lasi dok-ik Sarlongki mara chedunlo, labangso Malong Risakpi mate Malong Mahampi Langlong ansi latum Langlong Langlong damlo, ladak Chengbru pajudamsi, lasi horbong horthe pen, banta bhot pen, Ninglongpo mate Thanthili aphan anta choningrisi labangso hem up enlo, labangso hem up en pen, tha, deng kakho pu lasi hak ta pudet, lasi bangso hak along nangthapsi paplengsi re, la riso ejang atum. Dak vanlo, kamra hem, phala along, mada chatai along, ladak vanlo, nangtoklo, nangpamlo, laso tok pam pen det, so ejang nangke, arso nangke toklo, pinso nangke pamlo, halabangso ahut adin, phu do ni phi nangkethan asonlo, labangso det pulote la Ser Hobi thappo, labangso kethap det pulote, iru, chiklo jon jonni lo sar koi chiklo, lasi sok aroi ta do, lapen ui chi, obi kan ado, lasi labangso ketho det pulote itum lun aporom, uthi aporom la, ene pirthe plang pen kimlok, pirthe kim pen chenglok, rong kim pen chenglok, la do-an aporom ke itum lun-ik labi ladak. Lasi labangso lun-et pulote itum hachai kan, lasi Hemphu ahi hachai kan. Ser, hansi icho pu laso hachai kan, ithom hang pen man chipidet aphi pulote dak hachap akani, ladet pulote ilitum ke, laso hachai kan det ilitum ke kangtonlo, an hanglo ilitum ke, kachini ateng pulote an ivel. Noren Rongpi abo phongke chengsi sining recho mate barithe aphan kethok kijirpon. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam Chengbiri Lindok Rongpi arong Bidasing Rongpi amekar Noren Rongpi lapen News Fast Karbi Anglong News a channel along klembangphu Robinson Rongpi ahem kechengsi avophong sining recho mate barithe aphan kethok kejirpon. Bangso sining recho ase karklipon along vomut vokan pen danglok angdeng anghoi kebeng kephan thangnat kaheno ave mesen me-et lapen arnam achor do-an chetong-et pusi kurusar pen pachinipon. Lapen phusar phisar atum aphan sitame ili Karbi nim rokom pen arak alang kasume harlung keme lapen vophu vokengbong okjor lapen okrang pen thokjirpon. Bangso sining recho thokjirpon along kopai keme pen APHLC along man kethe abangphu Bikram Hanse lapen Arya Sangho atum tame chetongdun rinti. Chinthong pen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Dongmukak along Dongmukak Veterans FC lapen Dongkamukam Veterans FC angbong football friendly match kapathupon. Korkanthi constituency kaparlo Haberam Rongphar pathu aklam along Dongmukak Veterans FC lapen Dongkamukam Veterans FC angbong Arkoi niphai 29 arni anerlo porphai 1 apor malom pen friendly football match pathupon. Labangso kapathupon atheke akesar atum veterans atum ok pran ahin kemesenji aphan pura ningkan 40 pen abat arta kedo atum ansi pathupon. Bangso kapathupon along alohi aman pen West Karbi Anglong Master Games Association a Secretary Paul Ingleng, Assistant Conservation of Forest Dhansing Terang lapen Dr. Lipson Timung, Dongkamukam CHC pen chenglok ongdung kethe keding lapen ongdung arat atum chetongdunsi kapathu along ardi pidun. Bangso friendly match Dongmukak Veterans FC lapen Dongkamukam Veterans FC angbong kepathupon along pupu atum ta kethe kachingbar pen ajok goal isi chipiponsi pathu pajutpon. Dongmukak pen Danielson Timung nangkelo abirta, Malong News. Abang ke lapu helo. Isi football pulote lake kadokave ta aning kedokpet kapathu ahormu lo, lasi ladak Dokmoka a Veteran FC atum, jasemet ke nelitum aphan nangkechophapon apot alanglitum aphan choro parlo, aphrangsi ke. Lapen nelitum ladak kevang athe abang ke, non ahut abang ke kangri kangkrang pen ajoine osomar atum hingno-et. Lahui ajoine pensi nelitum isi awareness lo, kesar atum ta, kekri atum ta, e-ok apran kemeji aphan ke lahui kapathu paklang ponlote, la football paklang ponlote, e-ok apran meji. Laso ajoine si nelitum ladak ra vanglo lapen pini ladak alanglitum nangkechak apot nelitum chingning chingduk parlo. Pini abang ke la ground abang ko-an, kapathu along klam abang ko-an cheklam un-edet ajoine lo, pupu ta kapathu ko-an langme un-edetlo sitame. Non ephrang abang ke nelitum lapu helo, non la veteran a-club la Karbi Anglong adang East West. Jasemet ke nelitum ladak abang ke veteran club kopulo sengbomlo. La veteran club senglo pulote mo nelitum ladak Master Games along kosonsi kachepatedunji ma. Non abang ke ingdeng phli Master Games dam-etlo. Non Titabor along pining dopon-etlo, non ako international a-Master Games abang ke non tarik 10, tarik 11 Thangthang labang ke Benaras alongsi doponpo. Lasi haladak itum la veteran a-players atum sita football ladak pen select ponpo, la masters atum an, la veteran atum an hadak chepatedunlong, ason ason kapathu dopik. Lasi la veteran atum an abang ke pathudunlong. Lasi labangsi avarsai pipon nangji pu abang lo, komane abang ke hai hem arlo dokok abang ta, konane katiki abang ta thek-o ta do, harlong kevar atum ta thek, javelin ta ho kopinine, sirik mirik dopik apathu along hedi. Lasi akesar atum ta 95 years anta abang kekat atum do, kevardun atum do. Methang methang ok apran kemesenji aphan, lapen ke non kethurmi osomar atum, youth atum aphan nelitum isi mesen angthek khela pen lason ilitum tame anuttin tame e-ok epran pen chenglok voreng avarsai kelongji aphan puta nelitum kepaklang ponji aphansi ninghang pensi nelitum labangso veteran atum akepathu ke nelitum kepangcheng khela damlo. Haladak tame alanglitum Dongkamukam veteran a-team pen nelitum aphan nehangsi nelitum aphan pathu damlo. Lapen te nelitum Diphu tame lason thotsi Diphu a-team atum aphan nelitum dak hanglo, lapen nelitum dak khela damlo. Lason dak thaksi non ako akaprek kaprek Phuloni, Sarihajan alanglitum tame non nangkechophaji, mate alanglitum ta kevangji aphansi bor-ibomlo. Lasi nelitum Karbi Anglong angkang an along nelitum pachethakpon lapji, mane nelitum pachetangpon lapji, nelitum anuttin veteran ahin ahin Dongkamukam punoi, Dongmukak punoi, Diphu punoi, Langhin punoi, lasonsi along tin ta nelitum khelasi nelitum tangdet aphi pulote nelitum youth atum aphan ako nelitum kangthurponji aphan nelitum. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.